puisse avoir confiance donc en une personne. On a dit hier, Amarnu Kachaetmol, chez Tsarir Kamatnaim, il faut que plusieurs conditions. Tnaï Rishon, Atalot Ifne le Ben Adam, tu vas pas aller voir une personne chez Ulo Evotra qui ne t'aime pas. Ataolach Lirot Ben Adam, Sho Evotra, tu vas voir quelqu'un qui t'aime. Tu dis si il m'aime, Imo Evoti ou Yazor, il va m'aider. Chovat Amavot, il dit ça suffit pas, c'est l'homme Tsarir Liot Batouar, Shaben Adam Gam Lo Atzlan, que la personne elle est pas, c'est pas un feignant. Qui Imatanit Kar Shav Bem Tzakvisha Arava, si tu te retrouves bloqué en plein milieu de route pour Elat. Atalotit kacher les chaver, tu vas pas appeler un copain chez Gam chez Ashdod, atamit kacher elav que même quand t'es à Ashdod, tu l'appelles ou le balazor lecha, il vient pas t'aider. Atatit kacher les ben adam chez Gam oevotra qui t'aime, vegam atatit kacher les ben adam chez lomitatzel qui n'est pas feignant, ben adam chez rotzel azor qui veut vraiment t'aider, qui va prendre son pyjama, qui va s'habiller ou il te la bêche, vous yavo lazor lecha atsof haolam jusqu'à la fin du monde. Ouais. Jusqu'au bout du monde, Ternachon. Arshav, Omer, Davar Shlishi, troisième chose, Tsarir chez Ben Adam, Yeh Chazak Biltin Yenutsa. Il faut que ce soit une personne qui soit forte, que personne ne peut le battre. Qui imatamit Kasher le Ben Adam, chez Orev Otraitem, ou Lo Atzlan, il n'est pas feignant, qui amarnu, on a dit, Imu Atzlan, Azgam Imu Orev Otra, Lo Yavol Azor Lecha. S'il est feignant, même s'il t'aime, il ne viendra pas t'aider. Azarshav Tsarir Lagia le Matzav Gam chez Taponé le Ben Adam. Arshav Nitkata, tu t'es bloqué, bakvish dans la route. Ben Adam ba lazor lecha, oevotra, il t'aime, lomitatzel, il n'est pas feignant, ou ba lazor lecha, il vient t'aider. Aval mi omer shelo itaka, qui dit que lui va pas se bloquer lui-même. Atem zochim Jonathan, il nous avait raconté une histoire, je sais pas, machat abba shelo, son père il l'a appelé, ou amarlo bnia yakar, mon fils. Mi yoter oev mi ben, qui peut être plus t'aimer qu'un fils. Ou itkacher la ben, il a appelé son fils. Ou Amar, Abencheli Gamlo Mitatzel, mon fils c'est pas un feignant, ou Yavola Zorli, il va venir m'aider. Avalma Karak, si c'est passé, Abba Shelonitka Imaroto, son père il s'est bloqué avec la voiture en chemin. Jonathan Balechalet Soto, Jonathan il est venu pour le sortir de là-bas. Gam Nitka Baderer, et lui aussi il a eu un problème avec sa voiture, et en fin de compte lui aussi il s'est retrouvé bloqué sur la route. Donc il appelle son père, on me cache la Abba Shelo, Omerlo, Abba, Gamani Nitkati, moi aussi je me suis bloqué, je peux pas venir t'aider. Maintenant moi j'ai besoin aussi de quelqu'un qui vient m'aider. Azomer, Davar Shlishi, une autre condition que tu dois avoir pour avoir confiance en quelqu'un. Atnaï Shatatzarir Kedeshe Tiftach al Ben Adam, Ze Sheatati Batuach Shu Yachol Azor Lecha. Faut que tu sois sûr qu'il puisse t'aider. Davar éveillé à Marnou, la quatrième chose on a dit, oh. Personne hormis Dieu, qu'est-ce qui est bon pour toi? Beaucoup de fois dans ta vie, tu as voulu aider quelqu'un, et en fin de compte, pas seulement que tu n'as pas aidé, après tu te dis, punaise, waouh, si je savais, je ne me serais même pas mêlé. Tu comprends doucement, les conditions pour pouvoir avoir confiance en Dieu n'existent que chez Akadosh Baruch Hu. Il continue avec nous. Bon guide, slang, dehors dans la rue, on dit quoi? Achi, ani somer alecha. Achi, ani somer alecha. Achi, ani somer alecha. Aschovot alvavot omer lecha lifne, je t'omer et les ben adam avant que tu dis cette phrase-là à quelqu'un. Tivdok tov tov. Im yeshet kol atnaim haele, est-ce qu'il y a toutes ces conditions-là? Vaz anachnu mamshichim, agorem achamishi, u shechavero u manhigo ayechidi mitchilat yitzirato vitpatruto, biyoto yonek venahar, bachur vezaken yashis, ad sof yamav, וכאשר ברור לו שכל זה נמצא בחברו, הרי זה מחייב שליבו ישמח וישען עליו, מאחר שכבר היו לו מחברו בעבר טובות גדולות ותועלות תמידיות ומחייבות ביטחון חזק מצידו כלפי חברו. היא תודי, גורם חמישי, אתה צריך להיות בטוח שהבן אדם עזר לך מאז שאתה נולדת. Faut que tu sois sûr que la personne elle t'ait aidé depuis que tu es bébé. Pourquoi? כי אם זה לא בן אדם שעוזר לך מגיל קטן, si c'est pas quelqu'un qui va t'aider depuis qui te connaît jeune. מי אומר לך שהיום הוא יעזור לך? qui te dit qu'il va t'aider aujourd'hui? אז אתה חייב להיות עם בן אדם שמיום הראשון שבאת לעולם, depuis le premier jour que tu es dans ce monde-là, עד סוף ayamim, jusqu'à la fin, pas sauf, ou là il y a Tralat ayamim, on va dire plus le début des jours, parce que de toute façon on passe de Galut à Geoula, on ouvre Galut à Geoula, Zelo Sof ayamim, Chaz Shalom, c'est Trilat ayamim, Bechol Mikre, dans tous les cas de figure, Azomer Lecha Tatzarich Liot Batuar, tu dois être sûr
שהבן אדם הזה עוזר לך מהיום הראשון שלך, depuis ton premier jour, ad en קץ, jusqu'à l'infini. Et ça, tu es conscient qu'il n'y a que Akadosh Baruch Hu. Veraïnou et on a vu ça plusieurs fois. L'ifamim ben Adam, ani shamati ben Adam, Sheba, et là, une personne est venue me voir, me dit, tu te rends compte, mon père, ta samlev, Abba Sheli, Eze ben Adam, quelle personne c'est? Qu'est-ce que j'ai fait de tomber dans une famille comme ça? Ma, si tu fais nafalti ben mishpacha kazot. Je dis là-bas, il est rempli d'oseille. Avalou lorot la azorli, il veut pas m'aider. Ou lorot la azorli, il veut pas m'aider. אז אני אומר לו, למה? pourquoi? il me dit, לא יודע, je sais pas. גם החברים אומרים, מה, האבא שלך מפוצץ כסף, il a plein d'oseille, הוא לא עוזר לך, אין לך כסף לאכול, t'as pas de quoi manger, il t'aide pas. אז הוא אומר לך, גם לסמוך על אבא שלך, même avoir confiance en ton papa, tu ne peux pas vraiment. Ou il y a Ben Adam שינסה לעזור לך הכי הרבה, ça va être peut-être la personne au monde qui va essayer de t'aider le plus, c'est vrai, en tant qu'être humain. בתוך בן אדם. אבל גם הוא מוגבל, לא aussi limité. יכול להיות שלפעמים ייכנס לו ג'וק, il va lui rentrer un ג'וק, הוא לא רוצה לעזור, il veut pas aider. או שבאותו חודש, même moi là, שאתה רוצה לעזור, או שאתה רוצה שהוא יעזור לך, tu veux qu'il t'aide, באותו חודש, לא בא לו לעזור לך. Il a pas envie de t'aider. כי הוא לא יכול, parce qu'il peut pas. הוא גם בעצמו, יהיה לו בעיות, il a eu des problèmes. אז אתה רואה שגם אבא יכול להיות מוגבל. סיפרתי לכם את זה 10 פעמים, je vous ai raconté ça 10 fois, אבל בגלל שיש אנשים חדשים, des nouveaux, ובגלל שאנחנו מצלמים, on filme, אז אנחנו נשים את זה בפייסבוק גם, אז אולי זה שייך כן לספר עוד הפעם, אבל לא נורא אם זה נראה שחוזרים על העניינים, c'est pas grave si on a l'impression que ça se répète un petit peu. אז פעם אחת שמעתי באיזה שיעור, j'ai entendu dans un שיעור, אתה חוזר בתשובה, אתה כמו שהיד. Quand tu fais tchouva, t'es comme un שהיד, ouais. T'es en mode Allahu Akbar. Allahu Akbar, מה שאומרים לך, ce qu'on te dit, אתה עושה, tu fais, בלי לשאול שאלות, sans poser de questions, בלי חוכמות, sans mettre son intelligence. ואני שומע בשיעור, j'entends dans un שיעור של הרב שלי, de mon רב, שבן אדם, שבוטח בשם, quelqu'un qui a confiance en Dieu, ou לא עושה תנאים לקדוש ברוך הוא, il fait pas des conditions avec Dieu, הוא לא אומר, אם עכשיו זה יעזור לי, אז אני ילך איתו, אם הוא לא יעזור לי, אני אלך למקום אחר, je vais aller dans un autre endroit. ועד שאני אמצא, jusqu'à que je trouve un פתרון. הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, אהרון, אם אתה בוטח באמת בלב, si tu crois vraiment que Dieu va te sortir de là dans ton cœur, אתה עושה השתדלות אחת, השתדלות שנייה, tu fais un effort, un deuxième effort, tu fais un essai, 2 essais, après tu laisses Dieu faire. אז טוב, אז למרות שאצל חב"ד, שחב"ד ההשקפה היא קצת שונה, elle est un peu différente, אצל חב"ד רוצים באמת, הרב דווקא אומר לך, תעשה מה שצריך לעשות במיטב היכולת שלך, fais tout ce qui est en ton pouvoir pour pouvoir réussir, כדי להגיע למה שאתה צריך, pour arriver à ce que tu as besoin, tout en sachant que c'est Dieu. הכל בכדי לדעת גם מה שאתה עושה זה רק הקדוש ברוך הוא עוזר. זה הבדל אצל חב"ד. אז לפעמים אומרים לך, אם אתה בוטח הרבה, אז אתה לא צריך לעשות הרבה. Si tu as beaucoup confiance en Dieu, tu n'as pas besoin de faire beaucoup. אבל אצל הרבי אומר לך, גם אם אתה עושה הרבה, même si tu fais beaucoup, איפה המבחן של הביטחון בשם, il est où l'examen, il est où le test? Est-ce que tu as confiance en Dieu? C'est ce que tu ressens dans le cœur, זה מה שאתה מרגיש בלב. לא ההשתדלות היא הוכחה לביטחון בשם. L'effort ou le travail que tu vas faire, il est la preuve que tu as confiance ou pas. זה גם, c'est aussi, אבל העיקר, le principal של ההשתדלות, של העניין, זה מה שאתה מרגיש בלב. Ce que tu ressens dans le cœur. אם בלב, אתה עושה הרבה השתדלויות, tu fais beaucoup d'efforts, beaucoup de choses pour arriver à ta matara, à ton but. אם בלב שלך אתה מבין שכל זה לא מועיל, tu sais que tout ce que tu es en train de faire, ça sert à rien. רק ברכת השם איתה אשר, c'est la bénédiction de Dieu qui va te donner la bracha et la richesse. Ce que tu fais, ça sert à rien. זה ביטחון בשם. אז לפי הרבה, תעשה, fais, ותפתח בשם שהכל זה, גם התוצאה מהשם. כל הרזולטה, il est de Dieu. פה זה יותר דק. Il faut faire très attention. כי כשאתה עושה הרבה, quand tu fais beaucoup, אתה יכול לחשוב שזה מה שיביא לך. Tu peux croire ou penser que c'est cette chose-là qui va t'emmener telle et telle chose. פה העבודה, il est ici le travail du ביטחון בשם, de la confiance en Dieu. אתה עובד, ואתה יחד עם זאת, tu travailles, tu fais, אבל tu restes conscient que c'est Dieu qui décide.
שהקדוש ברוך הוא מחליט. אז פה אנחנו ממשיכים, ואז לגבי הסיפור par rapport à l'histoire, אז אני אמרתי, שמעתי שיעור, j'ai entendu l'histoire, הרב אמר, אתה עושה השתדלות אחת, tu fais une השתדלות, לא יותר, pas plus. אז תגידו לי, זה אמת, זה לא אמת, הכל אמת. 70 פנים לתורה, 70 facettes à la Torah. אז אני חשבתי שאני בוטח בשם באותה תקופה, moi je pensais que j'étais quelqu'un qui avait la confiance en Dieu, אתה יודע, כשאתה מתחיל חובת הלבבות, אתה אומר, וואי, ישתבח שם הולד, ברוך השם, אני בוטח בשם, j'ai confiance en Dieu. ואני כמו שהעיד אומר לקדוש ברוך הוא, je dis à Dieu, אני צריך כסף, j'ai besoin d'un montant spécifique. הבן אדם התקשר אליי, une personne m'a appelé, m'a dit, t'as 1 heure pour m'emmener l'argent, יש לך שעה להביא את הכסף. אני בדיוק חזרתי מהעבודה, je suis revenu du travail. אמרתי, אין לי את הכסף הזה, j'ai pas cet argent là. הקדוש ברוך הוא, לפי ההיגיון, d'après la logique, אין לי ולא יהיה לי, j'ai pas et j'aurai pas dans 1 heure. אבל מה, אני מוכן לעשות דיל, je suis prêt à faire un deal. אני עושה השתדלות אחת, je fais un effort. אני עכשיו אלך, je vais aller voyager, איפה? אצל אבא שלי, chez mon père. הוא היה בחנות, il était dans son magasin. אולי אני אבקש עזרה ממנו, je lui demande de l'aide. אם הוא יכול, s'il peut, הנה מה טוב, tant mieux. אם הוא לא יכול, s'il ne peut pas, אני לא אלך לחפש במקום אחר. j'irai pas chercher autre part. תעשה מה שאתה רוצה. fais ce que tu veux. ואז אני נוסע, מגיע לחנות, j'arrive au magasin. איך שאני פותח את הדלת, j'ouvre la porte. c'était une porte coulissante, je me rappelle, זה היה הדלת הזזה, ככה אני פותח, נכנס. אבא, מה שלומך? פאפה, comment ça va? ואז הוא מתחיל לדבר בערבית, il commence à parler en arabe. Quand il commence à parler en arabe, הוא מתחיל לדבר בערבית, זה סימן לא טוב, c'est un mauvais signe. Je dis, qu'est-ce qui se passe? מה קורה? הוא אומר, יום על הפנים, c'est une journée dégueulasse. Je lui dis, pourquoi? למה? הוא אומר לי, לא היה חתול ברחוב, il n'y avait pas un chat dans la rue. הקופה ריקה, la coupa elle est vide, la caisse elle est vide, לא עשיתי כלום, מהבוקר, depuis ce matin, עכשיו כבר 12 שעות, 12 heures je suis ici, כלום, גם כסף לספקים, même de l'argent pour payer les fournisseurs demain matin, j'ai pas fait la caisse aujourd'hui, לא עשיתי זה בעיה, c'est un problème, je sais pas comment faire, טוב, לא נורא, והוא מתחיל לדבר, הוא מתחיל להתלונן, il commence à se plaindre sur sa situation. ואני אומר, בוא עליה, qu'est-ce que je veux lui dire maintenant, מה אני אגיד לו? הסתכלתי למעלה, j'ai regardé en haut, j'ai dit à Kadosh Baruch Hu, אתה עושה לי מבחן, tu me fais un examen, אני לא אלך למקום אחר. למרות שבראש, malgré que dans ma tête, באותו רגע, עבר לי כל מיני מחשבות, des pensées, אולי ההוא יעזור לך, peut-être lui va m'aider, peut-être lui, אולי ההוא. ואז אתה מתחיל לעשות כל מיני תכנונים, ואתה מתחיל להשתגע, tu commences à devenir fou, ואמרתי הקדוש ברוך הוא, הבטחתי, j'ai promis, אני לא אלך לחפש. החוב הזה הוא שלך. Il est à toi. תעשה מה שאתה רוצה, fais ce que tu veux. עוד שעה אני צריך לתת כסף ליהודי הזה. Dans 1 heure, je dois donner l'argent à ce juif-là. אז הוא מדבר, אבא שלי ממשיך להתלונן, il continue à se plaindre, מה אנחנו זה, אני לא יודע למה אני עובד, je sais pas pourquoi je travaille, ולא יודע זה. ואז, בדיוק אני יוצא, je sors du magasin, ואז הוא אומר לי, אהרון, מה שלום העבודה, comment ça va le travail? ככה. comme ça. טוב, בוא רגע, viens 2 minutes. ואז הוא מוציא לי מהטפה, il me sort une enveloppe, הוא אומר לי, זה כבר מזמן, שמתי בצד, ça fait un moment, j'ai mis de côté, כל פעם שאתה בא, אני שוכח, à chaque fois que tu viens, j'oublie, הנה עכשיו, מהטפה מוכנה, une enveloppe, elle est prête, קח אותה לפני שאני אשכח, prends avant que j'oublie encore une fois, ואחר כך אני אתבאס, je vais pas être bien parce que je vais encore oublier, קח, יאללה ברכה, זה בשבילך, למשפחה, pour toi, pour la famille, ואני מנשק אותו, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, וואו, איזה מבחן, quel examen. כשבראש התחלתי לחשוב, quand dans ma tête j'ai commencé à penser, je vais trouver une solution autre part, אני אמצא פתרון במקום אחר, אמרתי, הבטחתי לך, je t'ai promis, שאני עושה היום השתדלות אחת, je fais juste un effort. יותר מזה אני לא אעשה, plus que ça je ferai pas. עד הסוף, jusqu'à la fin. אני יוצא, אבא שלי קורא לי. אני פותח את המעטפה, j'ouvre l'enveloppe, בדיוק הסכום, exactement le montant שהייתי צריך לתת, que j'ai besoin de donner. הבן אדם התקשר חצי שעה אחרי, il a appelé une demi-heure après, אמרתי לו, כן, הכסף שלך מוכן, ton argent il est prêt, אין שום בעיה, il y a aucun problème. חזרתי בבית באורות, je suis rentré à la maison en lumière, discothèque.
אז חשבתי שיקרה לי ככה כל פעם j'ai cru que ça allait se passer comme ça chaque fois que je vais demander, אבל ברוך השם זה קורה, זה קורה כל פעם באמת. Ça arrive comme ça chaque fois qu'on demande à Dieu, ça arrive. העניין לפקוח עיניים, est-ce qu'on ouvre les yeux pour voir qu'à chaque fois qu'on est dans la mouise, כל פעם שאנחנו בבעיה, הקדוש ברוך הוא באמת משחרר. Il envoie. אתה לא שם לב, je fais même pas attention. ואני בטוח שאם אני נשאל כולם פה, si on pose la question à tout le monde, לגבי פסח, הרבה אנשים לא ידעו איך לעשות, beaucoup de gens ne savaient pas comment faire, וכולם מצאו פתרון בסוף. Tout le monde a trouvé une solution. וגם להוציא הרבה כסף בפסח, sortir autant d'argent à Pessah, אף אחד לא מבין, personne n'a compris, mais des fois il y a le kesef où il avait cet argent, בסופו של דבר אתה תחגוג פסח, tu vas t'asseoir à la table de Pessah, ובעזרת השם לא יחסר לך כלום, il ne te manquera de rien. אז אומר לך, זה עצם בביטחון, la confiance en Dieu. הקדוש ברוך הוא שולח, Dieu il l'envoie. אז הוא אומר, עכשיו הבנו, ואנחנו נסיים עם גורם השישי, הסנאי השישי, la sixième condition pour avoir confiance chez un homme, הוא שהוא נתון כולו בידי חברו ושבלעדו אף אדם אינו יכול לא להזיק לו ולא להועיל לו, לא להיטיב לו, לא להרחיק ממנו נזק, כמו שנתון העבד האסיר בבית הסוהר לרשות אדוניו, וכאשר הוא הנתון באופן כזה לרשותו של מישהו בוטח עליו, אז ראוי לפתוח בו עוד יותר. Il te dit une autre condition que tu dois avoir chez quelqu'un pour pouvoir avoir confiance en lui, האם הבן אדם הזה הוא זה שמחליט מי יכול להועיל לך ומי יכול להזיק לך. Est-ce que cette personne-là, c'est la personne qui peut t'aider, qui peut décider si on va t'aider et qui peut décider si on va pas t'aider? C'est-à-dire qu'en réalité, il faut comprendre une chose. Cette phrase, la Mashomer Achovat Lavot, chez Akadosh Baruch Hu Machlit, il me faire להזיק לך ou להועיל לך. Dieu, il décide si on peut te faire un dommage ou si on peut te faire un bienfait. זה אומר שגם אם יתכננו כל האנשים בעולם, même si les gens ensemble, tous ensemble, ils vont se mettre pour te faire un dommage, אם השם לא יחליט, même si Dieu l'a pas décidé, הם לא יצליחו, ils n'arriveront pas. ואתם רואים, אתם יודעים, יש לנו דוגמה חיה, on a un vrai exemple במדינה, ביבי נתניהו. Bibi Netanyahou, c'est l'omouvan, Echa ben Adam azé, Sored. C'est pas compréhensible comment cette personne-là, elle arrive à tenir. Malot Siwalav, qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait sur lui? Tiki, Malgabé, Tiki, mais des procès sur des procès sur des procès sur des procès. Kol Zek Shata, Rosh Mshala, chez la Medina, Chim Shugat Baolam. T'es le président du pays le plus fou au monde, qui machata tsarich lena elpo, ce que tu dois diriger ici. Shum Medina, aucune Médina au monde, elles ont ça. Iran, l'Iran, Souria, la Syrie, Lebanon, le Liban, Gaza, Palestinaïm, les Palestiniens, Archaft aussi Gameta virus, rajoute aussi le virus, rajoute aussi le manque d'économie et l'argent et la bouffe et tout ça. Mamshichim l'ipol à la vie, il le tape. Après, ils ont tapé sa femme, même Mirbitzou les Ishto, Verbitzou la Benchelo, ils ont frappé son fils. Malo Asouem, aussi Mlaem Lynch, ils leur font un lâchage du matin au soir depuis des années, Shanim Rabot. Vemachem Lomenasim la Asot, ce qu'ils essayent de faire, ils essayent de faire, ou Rosh Memshala, il reste président. Machamesh Esreshana, 15 ans, ou Avaret Kol Arachem Memshala, il a dépassé le nombre de présidents qu'il y a eu en Israël. C'est-à-dire que c'est lui qui a été le plus longtemps président dans l'histoire d'Israël, ou à Ben Adam, ou à Archav. Archav, il est politique, je ne fais pas de la politique. אבל אני רק רוצה להסביר, גם הם יראו סרטון מכחול לבן, ils ont montré une vidéo de כחול לבן, ששם חבר הכנסת לפיד אמר, לא קם הבן אדם, ne s'est pas levé et n'est pas né la personne qui nous séparera. הבן אדם שיפריד בינינו, וביבי אל תנסה, נסי pas. זה היה לפני 4 חודשים, c'était il y a 4 mois. אנחנו רואים עכשיו שגנץ הלך עם ביבי, גנץ לפרשת ביבי. אז למה אני אומר את זה? pourquoi je dis ça? כי אי אפשר להועיל לך או להזיק לך בלי רצונו יתברך. Personne ne peut te faire du bien et personne ne peut te faire du mal si Dieu n'a pas décidé. זה אומר שאתה רואה פה. כנסת שלמה, une assemblée entière, שמנסים להפיל אותו, qui essaie de le faire tomber, ומי שנפל, ceux qui sont tombés, זה מי שניסו להפיל אותו. C'est ceux qui ont essayé de le faire tomber. Lieberman, opposition, il passe à l'opposition. Lapid, opposition, il passe à l'opposition. Je fais pas de politique, je sais politica. Anira Komer, Im Hashem lo yichlit, si Dieu l'a pas décidé,
Takoum, tetachnen, lève-toi le matin, fais des plans, t'as ces machatarotes, fais ce que tu veux, t'as ces tikchorettes, parle aux Khadashot, parle aux news, sors les plus grands dossiers, tatikim achigdolim, vachim asrichim, vachim agilim, et les dossiers les plus dégoûtants qu'il puisse y avoir sur la personne. Imachem, irchlit shelo, yefir la ziklecha, que personne ne peut te faire un dommage. Emlo yatzlichou, ils n'arriveront pas. Tu dois être conscient que la personne qui est en face de toi, ou Mesugal Limnoa Nezek, il est capable pour toi d'empêcher un dommage. Ou Mesugal Laativ, il a la capacité de te faire du bien, pas que pour lui, que les gens te fassent aussi du bien. Imeshra Ben Adam Kazé Leadra, Atachol Yod Batouar, tu peux être tranquille. Veaz Gorem Ashviv, Vebezen Esayem Ayom, et sur ça on va finir aujourd'hui. Ou chez ou Boteach. בו הוא נדיב לב, הוא בעל חסד בתכלית בין למי שראוי לכך ובין למי שאינו ראוי לכך, ובנדבותו הוא תמידית וחסדו בלתי פוסק. ומי שמצטרפות אצלו כל המידות הללו נוסף לכל אלה שהזכרנו לעיל, נמצאים אצלו בשלימות כל התנאים הדרושים למי שבוטחים בו. ומי שיודע בו נמצאים אצלו כל התנאים הללו, הרי זה חייב לפתוח בו ולסמוך עליו, וגלוי בסתר, בדיבור באיבריו, ולהימסר להנהגתו, להיות מרוצה מגזרותיו ולדון אותו לכף זכות בכל דיניו ופעליו. Et dernière chose, אם אתה יודע שהחבר שלך שממולך, ton copain qui est en face de toi, הוא כל כך אוהב אותך, il t'aime tellement, שגם אם לא מגיע לך, גם אם אתה לא ראוי, même si tu ne mérites pas, הוא יבוא לעזור, ואני אסביר את עצמי, je m'explique, אם עכשיו גנבת מבן אדם, אתה וולה une personne, 15,000 שקל, 15,000 שקל. ואז הוא אומר, מה, אתה לא מתבייש עם כל מה שעשיתי לטובתך, tout ce que j'ai fait pour toi, אתה גונב ממני 15,000 שקל, tu voles de moi 15,000 שקל, מה, אתה משוגע, qu'est-ce que t'es devenu fou? ואתה אומר לו, מחילה, לא יודע מה קרה לי, je sais pas ce qui s'est passé, je sais pas ce qui m'a pris. אז הבן אדם אומר לך, טוב, מחול, עכשיו ראש השנה, כיפור, מחול, je te pardonne. אל תחזור, ne recommence pas. אחרי חצי שנה, après 6 mois, עוד הפעם אתה לוקח ממנו 15,000 שקל, tu lui prends 15,000 שקל, ואתה גונב לו אותם et tu lui voles, ואז עוד הפעם הוא שם לב, il fait encore attention, אז הוא אומר לך, מה אתה דפוק, quoi t'es fou, אתה בן אדם רע, t'es une personne mauvaise, אתה לא חוזר בתשובה, tu fais pas תשובה פשוט, אתה לא משתנה, tu ne changes pas, אתה גנב, אתה un voleur, ומחילה, ואז הבן אדם הזה הוא קצת טוב, אז הוא אומר לך, מחול, אבל אל תתקרב אליי, je te pardonne, mais t'approches plus de moi. אחרי חודשיים, après 2 mois, אתה בא גונב לו 20,000 שקל, tu lui voles 20,000 שקל. הבן אדם פה מתפוצץ, il explose, הוא רוצה לרצוח אותך, il veut te tuer. וגם אם הוא לא רוצה לרצוח אותך, même s'il veut pas te tuer, כי הוא חסיד, parce que c'est un חסיד, הוא יגיד לך, אל תדבר איתי יותר, ne parle plus avec moi, ne m'adresse plus la parole, תמחוק את השם בטלפון, efface le nom dans le téléphone, לא רוצה קשר, ופק של קשר. Je n'ai même pas un doute qu'on a un lien ensemble, אתה בן אדם מגעיל, t'es quelqu'un de dégoûtant. אז אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה ראוי או לא ראוי, tu ne mérites ou tu ne mérites pas, tu fais des crasses ou tu ne fais pas des crasses, כן? כל פעם שאתה קורא לו, הוא יעזור לך. À chaque fois que tu l'appelles, il t'aidera. ובזה הוא מסכם 7 התנאים, et sur ça, il fait maintenant le point sur les 7 conditions. והוא אומר ככה, אז אם אתה מצאת אצל בן אדם, si tu as trouvé chez quelqu'un, qui t'aime, הוא אוהב אותך. זה לא מספיק, ça suffit pas. הוא לא מתעצל, il est pas feignant. הוא חזק בל ינוצח, il est fort, personne ne peut le battre. כן? הוא יודע בדיוק מה טוב לך, il sait exactement ce qui est bon pour toi, כי לפעמים אמרנו, אתה רוצה לעזור ואתה הורס. Des fois, tu veux aider et tu fais pire qu'aider, tu pètes tout, tu détruis tout. אז הוא אומר, חמישי, la 5e chose, שהוא מכיר אותך מיום שנולדת, qui te connaît depuis le jour où tu es né. כן? 6. שאף אחד לא יכול לעשות לך רע או טוב בלעדיו, personne ne peut lever la main sur toi, te faire du bien ou du mal sans lui. וגם בן אדם כזה שהוא עושה לך טובות, גם כשלא מגיע לך, qui te fait quand même du bien, même quand tu ne mérites pas. הוא אומר, אם יש לך 7 תנאים כאלה, על בן אדם, si tu as cette condition-là chez quelqu'un, אם הוא אומר לך, אחי, סמוך עליי, mon frère, aie confiance, אתה יכול להגיד, אני סומך עליך. Je te fais confiance. אבל בגלל שלא קיימים אצל בן אדם,
que toutes ces conditions-là n'existent pas chez un homme. Ils peuvent être que chez Dieu. Qui peut t'aider dans n'importe quelle condition. Comme on a dit, des fois tu veux aider et toi-même, des fois tu es coupé ou toi-même tu es bloqué. אז בעזרת השם, אם נבין את זה, אז את המילה, את המשפט הזה, אני סומך עליך, je te fais confiance, בעצם זה רק בחיצוניות, c'est juste extérieurement parlant. אבל בפנים אתה לא יכול לסמוך על שום בן אדם, tu peux n'avoir confiance en aucune personne, pas parce que זה חס ושלום, לא בגלל שזה בן אדם לא טוב, c'est pas quelqu'un de mauvais, כי הוא לא יכול לעזור לך, il peut pas t'aider, גם אם הוא ירצה, s'il veut, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, si Dieu veut pas, הוא יהפוך את העולם, il va retourner le monde. בסוף הוא לא יעזור לך, יתדרה pas, אולי זה יעשה יותר גרוע, peut-être que ça va faire encore pire. אז בעזרת השם זה חובת הלוות להיום, ואנחנו ממשיכים עם ההגדה.